Lawmten dawn tak kei dawng vet ken. Hong cina ka siapi tena. Khua lum pang mai mei zong pai kei na maw. Khua zong lum luai na. Khua lum le lungsim siangtho kei maw. Uyai banga ham kei ong kei ci dan bel i thei sam kei mete khuai bang bang ai sa. Kua mai kei ni maw. Uyai to kibang. A dawn tak vet lo. Naupang mel mawl dan khat. Sia aw, uihai khat banga na ngaihsut, zong dawn tak na sak het loh event sumpi i thugennate, nai khat sung bang na hun manphate pia inah, mei pai lo lai, khualum mahmah ding, taw zong kham mahmah ding, wifi ngah lo lai ding, phone sum MB bei liang inah, nong dawn kik tangtang manin, nakpi takinah hampha kisa ing. Hih banga naupang melmawl khat i thugenna pen, a doctor thuap nih thuap thumte i thugen zah khatin ong na sansak na hih manin nakpi takin kipak mahmah ing. Ka san dinga kilawm lo thupha a sangkha bangin kingaihsun ka hih manin ka lungsim sungah nuam mahmah ing cih ong gen nuam ing. Tua banah doctor-te mai thugen ding bangin a vam thei penin ong kithawi inah a hoih thei pen ding ci-in i Zo puan, i nam puante mah tawh ong kizem sitset na hih manin nakpi takinah ka lungdam mahmah hi. Uihai khat a bang lel event sumpi vang ong nei tuamsak mahmah teh cih a masa inah ong gen nuam ing. UPC paninah Pi Dawtate event sumpi a cih a thei lo khat zong kei ni inah sanggampa i Christian pi ci ni. Sorry luai sia, kei UPC te kingei sia limtak na kansak lai maw hehpihna tawh. I khuak khong mawk puk bilbal lo ding e mate Topa Jesu khong Zo puan silhsak in a Jesu in Zo puan a silh taktak ding a na ngaihsut le bel tawh tawh a ding kisi ding e mate hai mahmah si ten kisi. Khuak pen pua bilbal lo ding. Khuak pen pua bilbal zai sak mahmah ding kua thiak sak lo ding e maw. Hih lai a lim nen leu cin. Hih pen Jesu hih lai zang lo e, bang hiam cih leh Italy te limsuih siam mahmah minthang Leonardo da Vinci inah 1499 le 1510 kum kikal inah Jesu i limdan ding ngaihsun tawm inah ama upmawh a ong suihkhiat ahi ve. Tua pen Jesu taktak kici thei lo e. Tua hi tak cianga hih pa pen Zo puan ahi a, Falam puan ahi zongin bangbang puan a kisilhsak zong pen na i sak nading bangmah om lo e maw. Tua hi tak cianga limsuih siam khatin ama upmawh tawm tawh a suih lim khat pen a Jesu va sa takpi cih pen bel ama cih dan le tawhtawh cih khat hi zaw maw. AD 97 kum inah lungdamna John ong kigelh. Hih Lai Siangtho te Kha Siangtho i ompihna tawh mate Kha Siangtho in khuavak a piakna tawh Titu nih a lian 3 a neu 5-na sungah a gen mah bangin mate a kigelh ngiat Lai Siangthote Topa kammalte hi. Cih pen i phawk ding deih hang. Sia Titu a lian 3 a neu 5-na sungah Lai Siangtho pen Pasian lamlahna tawh a kiat ahi hi a cihna mu kei si ngei le aw. Aw, Timote nihna a lian 3 a neu 16 le 17-na ding hih tuak zaw hi sia. Lai Siangtho siam pawlkhat tenah AD 70 kum Jerusalem a kisuksiat ma hun inah hih lungdamna Johan Lai Siangtho bu pen ong kiatkhia hi kha ding hi cinah gen uh hi. Ahi zongin a tamzaw Lai Siangtho siam Bible scholars ten a genna ah AD 85 panin 90 kikal peuhmah hiamtang ding hi cinah genkhia uh hi. Tua ahih manin bang kum bang hunin ki-at lian hiam cih a ni a tih cin kithei lo hi. Tua ahih manin AD 97 kum inah lungdamna Johan Lai Siangtho bu pen kiatkhia hi cih pah lenlan pen a lem lohna ciang khat om veve hi. Sia Thang pi nuam ing, mailamah nang zong sia khat hi mawk na hih maninah sia khat in a zat dinga a kilawm lo kammalte zang nawn lo ding. Tua khit takteh mailamah pulpit tungah i dinga mi mai khat peuhpeuh ah dinga thu i gen a leh i theih thu mah gen ding, i upmawh thu khawng gen nawn lo ding. Tua bek tham lo inah limsuih siamte inah amau upmawh tawm tawh a suih tawm ahi Jesu limte, Mary limte pen a taktak sa nawn lo ding. Tua teng khit banah Lai Siangtho a mun a tang na gen theih pak kei leh zong hong theisiam mai vo, a mun mangngilh pak ing ei ci ngam lel ding, zumhuai lo hi. Ahi zongin ah thei lo pipi teikha khawng theng nuam a na upmawh gen tak ciangin ah event sumpi mah banga Lai Siangtho bu a na lem tangtangte a dingin ah auh zaw kan lai hi. Sia Engsa khat hong pia nuam ing. Mate lian 22 neu 29-na limtakin ah na na simsak in. Sia Thang hong pia ing. Tuni a kipanin ah Pasian thu hi ta leh, leitung thu hi ta leh, thuman thutak i tel khit tak takte bek genkhia ding hi hang. Amen. Bang hiam cih leh online tung panin ah event sumpi pen UPC te hi na cihna hangah tun mi tampi takin ah event sumpi pen UPC te sa ta ahi ve. Tua mah bangin ah Pasian thu zong event sumpi pen UPC te hi ci-a na upmawh genna tungtawn ah mi tampi takin ah a up ngeingai mah banga Pasian thu zong nang i upmawh teng nong gen tak ciang mi tampi tak umkhialsak hi teh. Tua ahih manin ka mi ka sate pen upmawh thugen khawng tawh hong na vatvatsak nawn kei in cih hih lai mun panin ah hong ngen nuam ing. Lungdam ei.